Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-na. Indake mingna, da·alde anga na·simangna iako unboxing ka·na gita am·enga, iara mai bostu. Ia ro·a dal·a, indake mingna, na·simang da·o joljol niangbo, ia na·simang nikangaigen, maiko unboxing ka·na gita am·enga. Da·o anga iako joljol kulie mingna mesokatgen ne. Ia blade ge·sa donga. Ia chi ratatna anga. Flipkart-ni order ka·gipa. Ia. Aro dongkuenga. Indake mingna. Ia. Aro dongkuengama dongjokma kulie nina. Ia. Na·simang sakantin da·ode ma·signokmo. Ian fishing maiba reel, milsi punokta ia fishing rod. Ia agre ro·onja kan·dika. Indiba ia bipongde rakgiparo. Ian dakbasa dam dal·a dal·ana pinade ga·sua ian dakba rod-sa, ia rakgipa rod. Indake mingna iade folding dake, ge·gni dake iano maiba ka·na man·a. Chatna gita man·a ian dake. Iade tip-top rakgipa bipong. Aro damba raka iani damde. Indake mingna. Ia on·chapgipade indakplede namade ong·ja. Maibade. Reel-de. Indiba nambatakoba ra·na gita man·gen ia bipongona. Indake mingna aro iano on·chapgiparang bang·a. Iano ia side-o reel maibako on·a. Iano bata kg-na capacity donga. Kg 8.5 kg. Ia kg 8 donga ne capacity iani, side-oni raka bilaka. Na·tok kg 8-nade capacity donga. Ia namgipa side-oko on·chapa. Una agrede iade kam ong·ja, iako kagenchim ong·ode kam ong·ja, iade bonggan on·achim dal·dukara. Indake mingna, iade na·tok ra·chakna dokra. Nama iaba. Indake mingna, da·ode iakode iano kana gita man·a ne. Iano donna gita man·a, ian dake. Ian dake dongenchim ong·ode na·tok maibarako ma·sigen ro. Indake bipongo dongenchim ong·ode, on·ti sel·engangon ja·sreng ka gita na·simang maibatna gita man·gen, ma·siatna gita. On·tisa el·engjokon, ian dake donna gita iako on·a ne. Una agrede na·simang maiko nianggen, aro iano sisa donga. Ia gram 10-ni dongakon, ia sisa ge·gni donga. Indake mingna, iano neng·tik mangsa on·a ne. Ia neng·tikde namen sila aro namen nama. Iako anga na·simangna okni mesokatgen. Ian almo. Iade Milsiko direct kaemingna pijolna gita man·aignok. Milsiba ga·sumancha dal·a, andakemingna iane. Iade alba bon·jolgijakbasa aro iade done ronaba silaia silade. Ia maibani, robolni dakaba. Ia ga·sumancha iade. Iakode direct kaemingna pina gitaba man·aignok. De, da·alni video-de iasan ong·aigen, dakemingna na·simangna iakosan bang·gija unboxing ka·e mesokata, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.